Mon district laga Chenmoho te bishi jaga te corruption chuli thaka nishina. Ngamhuao Myanmar logote border thaka osor jaga ekta te bi coffee plantation kuribo koi kena 5.3 hectare mati laga naam pra rupees 17,52,660 poisa loi lua laga RTI pra jani paishe. Public khan koi ase, sarkari officials khan corruption chulia jani ase, kintu eku kuria nohoi. Ahibi, aro bi bhal pra etu mamla opor janibo reporter Deep Saikia logote. Chenmoho te another ekta corruption, kuntu Nangmao te mokhan ase, aru Nangmao te itu coffee plantation, aru itu laga 5.3 hectare mati, almost 18 lakhs, August 2024 te RTI ekta report. First, viewers khan ke dikhai lobo, video journalist pora. Itu Nangwa laga coffee plantation ase. Yate coffee laga ekta bi gas ase ne nai, apni khan general public aru viewers khan ekbar sai sabi. Nagaland te government project khan ahi kene grassroot level te eneka corruption hoi kene thaka laga status tu dekhai dekhai kene khotom nohobo itu area te. To itu laga details, itu laga upor te aru details janibo nimite yate laga public manu ase mokhan logote. Ekbar visual surrounding moi dekhai lobole kobo, kiman ekta remote area, isolated area Chenmoho, aru usor te international boundary Myanmar border share kuri ase. Thik itu laga usor te aji Hornbill TV exclusively ahi kena pohoncha pichete public khan Hornbill TV ke keneka kotha koi ase ekbar janabole try koribo. To, sir, aji mokhan Nangmao te coffee plantation 5.3 hectare mati, almost 18 lakhs, 2024 August te ekta RTI report. Itya tu coffee plantation tu khali kagos te dikhi pai ase. Yate tu coffee laga naam te guti ekta bi nai, gas ekta bi nai. Government la project ase, public nimite, public welfare nimite, Naga manu laga bhal nimite project khan sanction hoi. Hoile bi apni khan koa hisab te ekta manu laga leadership te itu eneka corruption hoi kene Naga manu laga future bishi blind ase koi kene apni khan claim kuri ase. Ki kobo? Aji eneka aha khan ke khushi paise moi. Chenmoho te eneka misa koi kena sob rolling kurise first time te. Aro future te eneka misa pra rolling kurile hobo? Misa pra rolling kurina khai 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 kena aji bi yate coffee ase na nai? Coffee na thaka logote 17,52,000 eneka khai dise. Etu karne public ama khan tu eneka hoile ki hobo koi kena rolling kuri ase. Apna khan ki mati ase? Aro future generation karne bi eneka name etu misa koi kena thuri thaka name change na kurile hobo naki koi kena etu change kuribo karne mati ase. Moi emane kobo. Aro etia mokhan kuntu jaga te ahi kene pohonchise, kuntu Nangwao, itu Chenmoho laga bosti usor te thaka ekta jaga. Moi already mention korise, international boundary te yate ase. Yate moi ekta grassroot level te ahi kene appeal koribole mon ja tu, government project khan central pora hobi, state government pora hoile bi, sanction kora pisote monitor keneka korise, execute keneka korise, implement keneka korise, itu ekta committee thake, nohoile bi utilize kori kena utilization certificate tu dia agete ground te ahi kene ground reality check korise ne nai, verification korise ne nai, government la project tu jeneka geo tag laga photo nohoile bi location mari kene satellite mapping kori kene jaga khan approval kore, poisa withdrawal kora agete nohoile bi poisa government pora ahi kene dia agete itu khan procedure kori thake koi kene mokhan jani pai. Hoile bi itu area te kineka government project khan ahi kene utilize hoise ne hua nai, implement hoise ne hua nai, full fledged kam hoise ne hua nai, itu khan monitor nokori kene, observe nokori kene kineka lakhs lakhs poisa kunuba manu individual ahi kene itu upor te corruption koribo pare, itu upor te bi ekta dangor sawal ase. Mokhan bar bar koi ase, Nagaland tu, Nagaland te district kiman ta ase, seven district tu mokhan Eastern Nagaland count kore. Aru not only here, itu Nangmao te mokhan khali remote ahi kene isolated jaga dikhai nohoi. Eastern Nagaland te enika enika jaga ase, Kunba jaga te manu bi khang te buka nisina buki kene hospital pohoncha bole nodi kinar pra upor te ani kene pohoncha laga jaga ase. To manu etia moon te pohonchise. Eneka kuri kena alag country khan hobi, alag state khan kiman develop hoi ase, kunuba state tu rocket tak bi bonaise, but Nagaland te moi khan mineral resource bi hobi, dusra side te bi hobi, hoi Nagaland te revenue nai, revenue tu kom ase, itu koi kene moi khan developing state hisab te count kore, but jitia development laga project ahe, development laga infrastructure ahe, nijor Naga manu he nijor Naga manu pura tai khan laga right, tai khan laga dream tu chini kena eneka ekta remote area te ahi kene corruption korile itu laga responsibility kun bukibo? Aji public leader khan bi hobi, civil society khan bi hobi, every government project khan tu A to Z implement nohole full fledged hoise ne nai, itu sa laga takhan first priority nohole bi takhan laga social responsibility thakibo lage. Eneka paper works te thaki kena document sob dekhai kene government te sob okay ase koi kene ekta status thake hoile bi ground te ahi saile everything is equal to zero. After eneka Hornbill TV mokhan news flash kora pichete nohole bi news dekha pichete apni khan bi government officials khan, higher authority thaka khan ke ekbar request koribo, at least Nagaland government pora kuntu fund sanction hoise nohole bi central pora kuntu fund ahise, itu grassroot level te implement hoise ne nai, itu laga monitoring thik hoise ne nai, itu laga observation thik hoise ne nai, itu laga upor te apuni khan bi ekta strict pora action noloile eneka jaga tu enekai thakibo. Kun manu dhon hoi jai ase tai dhon hobo, aru kun manu dukhiya hoi jai ase tai bi aru dukhiya hoi kene jai thakibo. Aji public khan itu royal family belong kori kene itu awaz uthua nohoi, sob nijor future karne, nijor young generation bacha khan laga future bhal hobo nimite, kunuba tu kheti kam kora manu, kunuba mithun pala manu, kunuba hajira kora manu khane itu voice uthai ase. To yate thaka specially civil society aru organization khan aru public leader khan ke mokhan request koribole mon ja tu public suffer kori ase, public tolerate koribole napara ekta dukh pai ase. To itia tak government official ke itu khan upor te bishi bhag written nohole bi bishi bhag document submit kora pichete itia tak still itia tak kunu ekta action nohua tu public laga afsos ase. Aru Hornbill TV aji pahunchi kene apni khan ke itu Nangwa laga coffee plantation kuntu 5.3 hectare, 5.35 hectare laga mati te itu laga coffee plantation naam te almost 18 lakhs rupees sanctioned amount already withdrawal hoise. 2024 August laga itu RTI report ase, but yate ekta bi gas nai. Eneka bishi bhag area te eku bi nathakibo. Paper works te Kohima, Dimapur, nohole alag jaga te central te to sob okay thakibo, but ground reality bishi bhag jaga te zero ase. Afsos ase Nagaland te, not only yate mokhan itu district te korai nohoi, everywhere Hornbill TV itu khan upor te observe kori thaka ase. Aru Hornbill TV yate pahuncha piche te itu ground te ki pai ase, public khan ki koi ase, itu jodi news tu higher authority khan sai ase, tai khan bi public khan laga itu dukh upor te at least monitoring kora time te, fund release kora time te itu hoise ne hua nai, itu kineka hoise, grassroot level te manu khan paise ne poa nai, at least kuntu monitoring committee itu set kora time te bhal manu ke, bhal profile ke, bhal yate honesty thaka manu ke he dise kole Nagaland bi bishi din age jabole laga ekta mokhan hope dikhi ase. Mokhan bishi bhag jaga te Eastern Nagaland tu bishi bhag drawback ase koi kene news korise, bishi bhag jaga te ground report korise. Kiman dukh pichete Frontier Nagaland Territory kali porsong jai kene sign hoise, aru Nagaland te ekta notun revolution nohole bi notun changing ahibo koi kene eneka ekta mokhan hope kori ase. But aji Hornbill TV kile itu FNT issue upor te grassroot level te ahi kene kotha koise, jodi FNT issue hua pisote bi enekai corruption thake, tetia hole Nagaland manu khan, Eastern Nagaland khan hosa bi develop hobo ne nohobo, itu apni khan nijor nijor mogoj pora, nijor nijor heart pora itu bhabibole laga time hoise. Dunia age pahunchise, alag state bishi age jaise, Nagaland tu etia bi kunuba nohoi, bishi bhag jaga te drawback te thaki ase. Ami khan laga social responsibility ki ase, apni khan ke ahi kene dikhai di ase. Aru higher authority te thaka, high profile office te thaka leaders khan ke moikhan ektai request kuribo, appeal kuribo ki itu as soon as possible apuni khan bi monitor kuri kena hosa bi eneka kile hoi ase, ki karne hoi ase, itu upor te ekta action loi kene public laga itu voice tu huni dibo koi kene hope kuri ase. Aru moikhan dekhai thakibo corruption laga A to Z kote Hornbill TV present hoi kene bisi bhag kagos laga kam complete dekhai ase, hoile bi ground te zero thaka, ground te eku nathaka, aru khali ekta pen paper te okay hua laga establishment moikhan dekhai di ase. Aru sai thakibi alag alag report, jutu jaga te moikhan ponchi ase, itu bi isolated ekta jaga ase, nearby national itu security nohole bi international boundary thaka Myanmar usor te country ase, isolated jaga ase, jitu karne besibhag time te monitoring thik nohua laga moikhan ekta allegation dikhi ase. Aru itu upor te aji itu news sa pisote alag authority khan nohole bi state government te thaka alag alag manu khan public laga itu voice keneka hunibo aru public laga itu voice upor te takhan bi ki action lobo, itu khan moikhan nojor te thakibo. Aji ponchi kene eneka A to Z moikhan Chenmoho te ki ki allegation public khan uthai ase, itu upor te government ke itu ponchai di ase. Para tak itu Naga manu laga welfare, Mon te district te thaka Konyak manu khan laga itu dukh tu apni khan bi hunibo koi kene hope kuri ase. To thik itu laga upor te ekta fruitful result ahibo koi kene as soon as possible itu accused kun etia tak eneka sob submit kora pisote bi, sob proof dia pisote bi, tai bi kineka free air te thaki ase, itu laga upor te bi bishi sawal uthi ase. To itu laga jaga te aji Hornbill TV ponchi kene apni khan ke ground pora paper works okay ase, but ground te ekta zero picture ani di ase.